Ríkislögreglustjóri hefur lýst yfir óvissustigi vegna óveðurs sem gengur yfir norðanvert landið í kvöld og nótt. Búist er við slyddu og snjókomu á fjallvegum og versnandi samgöngum. Alltaf 13 metra djúp sprunga liggur í gegnum íþróttahúsið í Grindavík. Skemmdirnar þar voru svo miklar að bæjarfulltrúar komist við þegar þeir skoðuðu aðstæður í dag. Olía til húshitunar er á útleið á Vestfjörðum með samningi Orkubús Vestfjörða og Landsvirkjunar kaup á forgangsorku. Hann þýðir minna kolefnisfótspor og minni kostnað. Vörubílstjóri í Víetnam slapp með skrekkin þegar brú hrundi undan honum í miklum flóðum. 59 hafa látist af völdum fellibíls í landinu. Rakari á Akranesi fagnaði í dag 90 ára afmæli sínu. Deginum varði hann á rakarastofunni þar sem hann hefur staðið vaktina í 75 ár. Gott kvöld. Appelsínugul viðvörun vegna slyddu eða snjókomu og hvassviðris er í gildi á landinu norðanverðu og ríkislögreglustjóri hefur lýst yfir óvissustigi, búast má við slæmu ferðaveðri víða og bændur búa sig undir kuldatíð. Ólöf Rún Erlendsdóttir, fréttamaður á Norðurlandi, hefur fylgst með veðrinu í dag. Ólöf, það hefur verið töluverður viðbúnaður vegna veðursins, er það ekki? Jú, eins og þú segir að þá ríkislögreglustjóri og umdæmir hérna á Norðurlandi og Vestfjörðum lýstu yfir óvissustigi vegna veðursins í dag og þó það sé ekki mikið að sjá að veðrinu akkurat hérna við Ólafsfjarðarveg þá var nú samt búið að kólna og farið að grána hérna niður hlíðar bara á meðan að við staði hérna í smá stund. En hjá mér er Hermann Karlsson, aðalvarðstjóri hjá lögreglunni á Norðurlandi eystra. Hermann, þú hefur fylgst aðeins með veðrinu í dag. Hvernig hefur þetta gengið það sem af er degi? Þetta er bara gengið vel. Við höfum bara verið í þéttu samtali við veðurstofuna sérstaklega og þá bara viðbragðsaðila hérna á okkar svæði til að svona undirbúa okkur og vera tilbúin. Við væntum þess að í nótt verði talsvert snjókoma hér á Norðurlandi og hérna sem mun ná niður í 150-200 metra og þannig að fjallvegir sérstaklega að verður snjór þar og ekkert sérstaklega kannski ferða viður heldur. Einmitt, nú eru landsmenn og þeir sem eru á ferðum vegi landsins eru á sumardekkjum. Hver eru svona tilmæli ykkar til fólk sem ætlar að vera á ferðinni núna? Það er nú algjörlega bara að fylgjast mjög vel með og síður bæði vegastofu og vegagerðar gefa góður upplýsingar en síðan að þetta mun ganga niður þegar líður á morgundaginn. Þannig að þeir sem bara hafa svigrúm til að bíða þetta af sér. Það verður líka hafist handa strax í fyrramálið að hreinsa vegi þessu snjór hefur sest og hérna þannig að smá þolinmæði bara á dragandann. Akkurat, takk fyrir þetta Hermann, gangi ykkur vel. Þetta veður hefði líka mátt hitta betur á fyrir bændur, sauðfjárbændur eru ekki allir komnir með fé í hús eftir sumarið. Þó að okkur skilst reyndar að þar sem að verði þá eigi að vera einna verst, þar eru nú flestir komnir með fé í hús. En við hittum á bændur í Öxnadal í dag sem að voru með fé í haga og voru að undirbúa sig fyrir veðrið. Á syðri bæi Sá í Öxnadal stendur til að fara í göngur á fimmtudag og föstudag og rétta komandi helgi. Því verður fé í úthaga þegar að veðrið gengur yfir. Þar komst fé líka þremur vikum setna á fjall en venjulega vegna veðurs. Kindurnar eru svona að lækka sig í fjallanum og marga hverjir að hafa sig heim, hann við erum mjög ánægð með það. Jónína sagðist ekki hafa miklar áhyggjur af þeirra hjörð eins og spáin leit út fyrir í dag, en sagði nágranna þeirra lengra inn í Öxnadalnum búna að taka fram snjósleðana. Kýrnar voru komnar í hús og fá sennilega ekki meiri útiveru þetta sumarið. Á flestum bæjum hefur gengið brösuglega að heyja og því erfitt að horfa á eftir sumrinu svo snemma. Ég var svona venjulega haustin, þá nær rúllustaðan alveg hinga. Sko. Það er erfitt að fara inn um á traktor og koma seinustu rúllunum fyrir. Fyrsta líf, hvernig er útlitið? Já, það er að ganga í allkvassa norðanátt með talsverri úrkomi fyrir norðan og við sjáum hérna á hreyfumyndinu, það eru appelsínugulur viðvörun í gildi, núna alveg þangað til í fyrramáli á norðanverðurlandinu. Við sjáum að úrkomin er mest að safnast í fjöll, þá svona Tröllaskagi og Flateyjarskagi eða Naflausiskaginn og svo klukkan 9 í fyrramálið það bil, þá breytist þetta yfir í gula viðvörun. Og munurinn helst er þá hitastigið, þá verður er að kólna í kvöld og nótt. Það er ennþá að horfa á dægursveifluna, þannig að þá erum við
að horfa á snjókomu til fjalla, svona snjólínan kannski 200-300 metrum í nótt, en síðan slitt og rigningu á láglendinu. Síðan hækkar það á morgun og þá erum við að lækka niður á gult viðrunnstig. En hvar verður þetta verst? Það svona í kringum Tröllaskaga, Flateyjarskaga og það svona hérna, þar sem að safnast mesta úrkoman og svona því hærra, því meir líkur á snjókomu og þar verður svona mikil vetrarfærið á fjallvegum. Einmitt. Og einhver hætt á skriðufullum? Já, það svona helst í neðstu svona nokkur hundru metrum fjallana. En það má líka bæta við að á suðausturlandi og þá gæti alveg slegið í storm og kviður alveg farið upp í 35 metra á sekundu. Það hann undir Vatnajökli og það allan daginn á morgun og það að gefa í og úr, þannig að gera að fylgjast með því líka. Þannig og svo gulviðvörun í gildi líka vegna snjókomi á austurlandaglettingi. Einmitt það, við fylgjumst vel með þessu. Takk fyrir. Takk. Og þá öðru, bæjarstjórn Grindavíkur skoðaði í dag skemmdir á bænum til að geta tekið upplýstar ákvarðanir framhaldið. Í fyrsta skipti í tæft ár, forseti bæjarstjórnar lýsti stundinni sem tilfinningaþrunginni. Íþróttahúsið Hópið eins og sést gjör ónýtt. Risavaxin sprunga liggur hér þvert í gegnum húsið sem nær alltaf 13 metra niður í jörðu. Hér séðan allt kring eru hliðarsprungur sem eru merktar með marglitum keilum. Bæjarfulltrúar fengu að fara hver og fætur öðrum að skoða sprungurnar í línum og þar til gerðum öryggisbúnaði. Þetta auðvitað bara stórkostlegar einhvern veginn hamfari sem hafa reiði hérna yfir og sprungurnar eru stærri og dýpri heldur en að ég hafði séð fyrir mér. Stundin var tilfinningaþrungin hjá forseta bæjarstjórnar. Ég var bara hryggjurauninni að koma inn og bara, þetta náttúrulega var svona eiginlega félagsmiðstöð barnana hérna, ungmanna í Grindavík. En já, þetta bara ótrúlegt að sjá öfl náttúrunnar, hversu hérna grátt þau hafa leikið þetta svæði. Rungurnar ná sumstaðar niður í grunnvatn. Og húsið orðið svona eins og svona dýr sem bara stórsært, getur maður sagt. Bæjarstjórnin skoðaði skemmdirnar í dag til að geta tekið upplýstar ákvarðanir framhaldið, til dæmis hvort breyta í þessum hluta hópsins í safn, en upphaflega átti að rífa hann. Hinn hluti íþróttahússins hins vegar í góðu standi. Íþróttasalirnir okkar, þær eru mun betur á sig komnir heldur en hópið og vonandi verður bara iðandi líf hérna einn daginn aftur. Næst var förinni heitið í Víðihlíð, hjúkrunarheimilið sem var rýmt í nóvember í fyrra. Skemmdirnar hérna í Víðihlíð eru líka gríðarlega miklar. Húsið í rauninni orðið skakkt og hallinn á gólfinu svolítið eins og að vera sjóveikur á þurru landi. Ég veit ekki hversu vel myndavélina þessu, en við getum bara að prófa að rúlla þessari flösku og sé hvað gerist. Já, þetta eru gríðarlega mikla skemmdir hérna og til dæmis þessar íbúð hér sem að bjó maður sem að bara átti sér einski sínsvona sjálfsögðu, þannig að hér eru skemmdirna bersýnlegar. Hvað viljið þið gera við þetta hús? Ég held að það sé engin kostur á öðru en að rífa þessa byggingu, þessa viðbyggingu. Já, ég held að þetta lítur það illa út. Búið að afstýra því að Suðurnesin verði heitavatnslaus skildi Svartsengi detta út vegna jarðhræringa á Reykjanesskaga, segir forstjóri íslenskra orkurannsókna. Borhola hafi fundist við jarðhitaleit á svæðinu sem geti annað hitaveitu fyrir allt svæðið. Láhitaleit á Reykjanesskaga var hrundið af stað í febrúar sem neyðar viðbragð þegar Njarðvíkulögn frá Svartsengi fór í sundur og heitavatnslaust varð á Suðurnesjum. Stjórnvöld í samráði við almannavarnir fengu íslenskar orkurannsóknir til verksins. Þrjár djúpar rannsóknarholur voru boraðar við leitina og segir forstjóri Ísor að staðsetning þeirra hafi verið valin út frá jarðfræðilegum vísbendingum með bæði náttúruvá og nálað við innviði til hliðsjónar. Holurnar þrjár hafi allar einst nýtanlegar, en ein þeirra hafi leitt í ljós mjög jákvæðar niðurstöður. Í stuttumáli sagt að þá búið að afstýra þeirri hættu að Suðurnesin verði heitavatnslaus jafnvel þótt Svartsengi færi. Árni segir að þörf sé á frekari rannsóknum, en næstu skref séu ítarlegri mælingar á holunum. Þá þurfi að útfara frekar lagnir, dælur og varmaskipti svo holurnar verði tilbúnar til vinnslu. Árni segir mikilvægt að halda rannsóknum á svæðinu áfram.
Umhverfis loftslags og orkuráðherra segir niðurstöðu leitarinnar fara fram úr björtustu vonum. Það er auðvitað mjög ánægilegt en líka alveg sama hvernig mál þróast að þá verður alltaf not líka fyrir þetta vatn og við erum ekki hætt að leita. Þetta er forgangsmál hjá okkur. Það hafði ekki verið að fara í jarðhita að leita átak á þessari öld og þess vegna beittum við okkur fyrir því að þetta er svo sannarlega góð fjárfesting fyrir íslenska þjóð. Minnst 25 fórust í árás Ísraelsmanna í Sýrlandi í morgun. Ísraelsmenn segja árásina hafa beinst að rannsóknarstöð á vegum íranskra stjórnvalda, en Íranar neita því að vera með starfsemi á þessum slóðum. Ísraelsmenn standa víða í stríðsrekstri þessa dagana. Stríðið á Gaza hefur nú staðið í 11 mánuði og það hefur leitt af sér átök á Vesturbakkanum, Líbanon og víðar. Í gærkvöld gerðu þeir loftárás í útjaðri borgarinnar Masyaf í Hama héraði í Sýrlandi. Ísraelsmenn hafa reglulega gert árásir þar frá því borgarastyrjöld hófst árið 2011, en þessi er sú mannskæðasta í langan tíma. Mannréttindasamtök segja að 25 hafi fallið í árásinni, þar af 5 óbreyttir borgarar. Árásinni hafi verið beint gegn vopnaframleiðslu á vegum Írana, því neita írönsk stjórnvöld. Árásir Ísrael í Sýrlandi hafa fæst í vöxt eftir árás Hamas samtakanna í Ísrael fyrir tæpum 11 mánuðum sem kom stríðinu á Gaza af stað. Josep Borrell, utanríkismálastjóri Evrópusambandsins, ræddi í morgun við Abdel Fattah el-Sisi, forseta Egyptalands, stöðuna í vopnahlésviðræðum og mun einnig ræða við stofnanir Sameinuðu þjóðanna á vettvangi. Boðskapur varnarmálaráðherra Ísraels var herskár þegar hann ræddi leiðtoga Hamas í heimsók til hermanna á Gaza í gær. Dómsmálaráðherra telur ummæli Helga Magnúsar Gunnarssonar vara ríkissaksóknara flóttafólk og hælisleitendur hafi grafið undan trúverðuleika embættisins. Ráðherra ætlar hins vegar ekki að leysa hann frá störfum. Sigríður Friðjónsdóttir ríkissaksóknari lagði það til við dómsmálaráðherra fyrir sumar að Helgi yrði leystur tímabundið frá störfum vegna ummæla hans á opinberu vettvangi hælisleitendur og flóttafólk. Ráðherra kynnti sína ákvörðun í dag. Ráðherra telur að ummælin hafi verið óviðeigandi og til þess fallin að graf undan trúveruleika embættis ríkissaksóknara og ákjæru valdsins í heild. Hins vegar hafi þau verið sett fram við sérstakar aðstæður, þar sem Helgi og fjölskylda hans hafi þurft að sæta ítrekuðum hótunum frá sakamanni. Ummælin kalli því ekki á lausn frá störfum. Helgi segist vera sáttur við þessa niðurstöðu og segist ennfremur treysta sér til að starfa áfram með ríkissaksóknara. Já, algjörlega. Ég hef aldrei verið vandamála minni alveg og ég hóf ekki þessa vegferð ríkissaksóknari. En ég ger nú ráð fyrir það standi henni nær að leysa úr því hvernig hann ætlar að halda þessu áfram, en það er ekki vandamála minni alveg. Hann telur að ríkissaksóknari hafi mögulega sjálfur kastað rýrð á embættið. Þessi atlaga hennar var svo sem ekki til þess að auka traustið, en ég ger nú ráð fyrir að það komi tilbaka ef hún finnur leið til þess að vinna með mér. En ég ætla nú að segja það að ég var ráð fyrir að hún telja þessa orð ræðu mína þarna síðustu sem allt snýst vera til þess fallna að kasta rýrð og embættið og ákjæra valdið, þá ætti nú að velta fyrir sig hvaða áhrif þessi vegferð hefur haft á það sama embættið og það sama ákjæra vald og trúarleik og traust. Ég er ekki viss um að við skilaðu auknu trausti. Nýr samningur Orkubús Vestfjarða og Landsvirkjunar tryggir Orkubúinu forgangsorku í stað skerðanlegrar áður. Dregið gæti úr notkun olíu til húshitunar á Vestfjörðum vegna þessa. Mjólkárvirkjun er stærsta vatnsaflsvirkjun af sjö hjá Orkubúi Vestfjarða og þá Kvíslatunguvirkjun í Strandabyggð í Bígerð. Fyrir sumar hljóp á snærið því þá fannst heitt vatn við tilraunaboranir í Tungudal inn af Skutulsfirði. Stefnt er að því að eftir 4 ár heiti jarðhitihús á Ísafirði en ekki rafkyntar veitur. Fjárvarmaveitur sjá nú húshitun á Vestfjörðum en rafmagnið hefur ekki verið tryggt því þær hafa hingað til keypt skerðanlega orku frá Landsvirkjun. Endir var bundin á það í morgun þegar orkubústjórinn og forstjóri Landsvirkjunar skrifu undir samning sem tryggir veitunum fyrir vestan raforkuafhendingu næstu 4 ár. Það hefur verið þetta gríðarlega þýðingu fyrir okkur. Við erum að upplifa ár í núna sem þar sem við þurftum að fara í skerðingar á okkar rafkyntu veitum, brenna olíu í 104 daga, en þessi samningur hámarkar slíkt
fjóra daga. Við förum hámarki í fjóra daga skerðingu. Þetta tryggir þá væntanlega meira öryggi fyrir íbúa Vestfjörðum? Já, þetta tryggir þetta sérstaklega að dregur þetta úr kolefnissporinu og þetta minkar taps áhættu orkubúsins verulega. Orkan er dýrari en svo skerðanlega en jafnframt ódýrari en full forgangsorka. Þessi samningur, hann þýðir hundruður milljóna í minni kostnað fyrir okkur miðað við þau ár þar sem við þurfum að brenna olíu. Þetta er náttúrulega sérstakur samningur þar sem við erum að styðja við þróun þeirra í orkuskiptum. Þetta er bara mjög gott frumkvæð af orkra orkubúinu sem við fögnum mjög. 80% skerðanlegri raforku til fjarvarmaveitna frá Landsvirkjun er á Vestfjörðum og 20% á Austfjörðum. Og við vonum að við náum sambærilegu samtali við þá en það mun bara hefjast í kjölfarið. Samningurinn tekur gildi 1. november. Við höldum hérna erum með krosslaga fingur fram að 1. november að það hefur ekki búið að skerða þá. Minnst 59 hafa farist í Víetnam vegna fellibylsins Yagi. Maður slapp lifandi þegar hann keyrði vörubíl niður í á eftir að brú hrundi undan honum. Fellibylurinn er sá öflugasti sem gengið hefur yfir norður Víetnam í 30 ár. Vindur var vel yfir 40 metrum á sekundu og mikla rigningar ollu flóðum og aurskriðum, brýr hrundu og þökfuku af húsum. 1,5 miljón íbúa er enn án rafmagns en rafmagnsleysið hefur líka áhrif á framleiðslu í verksmiðjum sem eru mikilvægar fyrir efnahag landsins. Hart var lagt að fólki að yfirgefa hamfarasvæðin. Và chúng tôi kiên quyết là tất cả các hộ dân là không được ở khu vực ven suối. Nếu hộ dân nào không chấp hành thì thị xã cưỡng chế di chuyển đến nơi an toàn. Flestir þeirra sem létust lentu í aurskriðum eða flóðum, en sumir voru heppnari en aðrir. Þessi vörubíll keyrði út á brú á sama augnabliki og hún hrundi. Bílstjóranum tókst að bjarga sér. Thế xong rồi chưa kịp phản xạ quay lại thì đã ở dưới mặt nước rồi. Đẩy lên được thì lên đến bờ thì gần như cháu hết hơi rồi. Ngoài lên mặt nước thì cháu vẫn xác định là không sống rồi. Dregið hefur úr styrk fellibylsins en yfirvöld hafa varaði því að fleiri aurskriður gætu enn fallið. Katrín prinsessa af Wales hefur lokið lyfjameðferð eftir að hafa greinst með krabbamein í kviðarhóli. Katrín, sem er eiginkona Vilhjálms prins sem tekur við krúnunni af Karli III, föður sínum að honum látnum, segist mjög létt að hafa lokið lyfjameðferðinni. Árið hafi verið sér afar erfitt. Katrín greindi frá krabbameininu í mars en áður hafði komið fram að hún stríddi við ótilgreind veikindi. Ekki er ljóst hvort hún er alveg laus við meinið, en búist er við að hún sinni einhverjum embættisskyldum það sem eftir er ársins. Rakari til 75 ára segist hvergin er hættur að mynda skærin. Þrátt fyrir að vera komin á tíræðisaldur er hann með góða sjón og stöðugar hendur. Sko ég, það er skemmtilegast að ég aldrei fengið leið á því að vinna vinnuna og yfirleitt með skemmtilega viðskiptavini. Og það er náttúrulega, er aðalatriðið. Jón var aðeins 15 ára þegar hann hóf ferilinn sem rakari. Í dag fagnar hann nýræðis afmæli á rakarastofu sinni á Akranesi. Hvað segirðu, ætlar að færa í stólinn? Það er það ekki. Eigum að... Það er sérlegt. Ég gerði ráð þegar að fá hann að fækja við slustu. Já, já. Hvað er búin að vera lengi að koma hingað í hittingu? Varstu það? Það ábyggilega fáði ég bara strákur, sko. Það eru öll að 50-60 ár. Já, eitthvað svo við. Ég hef gránað hérna hraðar en þú, Jóminn. Já. Ha. Já. Ég er alveg óupplitaður. Ég er alveg kvöldaður. Þegar fréttastofa leit inn til Jóns fyrir 9 árum síðan var hann ekki á þeim buxunum að hætta í bráð. Ég byrjaði ekki á þessu til að hætta, sko. Það er alveg á hreinu. Sko. Og hann er enn ekki kominn í þær hugleiðingar. Ef heilsan leifir verður hann á rakarastofunni á 100 ára afmælinu. Í mínum huga fyrst mér ekki merkilegu við það að vera að vinna. Ef maður hefur heilsu. Númer eitt. Þá er að, í svona starfi, það er að hafa góða sjón og vera ekki skjálfhendur. Þetta er ekki lengi gert. Ekki það, skilur. Hvernig lístu það á þetta? Ertu sáttum með dags verkið? Ég segi ekkert um þetta. En kúnanum? Hann verður bara, hann situr uppi með það. Urður, hvað er á dagskrá Kastljóssins í kvöld?
Herðu, við ætlum að halda áfram að fjalla þyngdarstjórnunarlyf en mikil aukning hefur á notkun lyfja á borð við Ozempic og Wegovy síðustu ár og þúsundir Íslendinga eru á þessum lyfjum, bæði fullorðnir og börn. Hildur Thors, yfirlæknir offituteymis Reykjalundar, ætlar að vera hjá okkur, ræða þessi mál og við fjallum líka almyrkvan árið 2026 en stjörnusævar, hann spáði því að þúsundir leggja leysinu til landsins til að berja hann augum með sem gæti valdið miklu álega og innviði. Síðan lítum við inn á stórvalsýningu í 8, en 30 ára síðan þessi mikli listamaður og karakter kvaddi. Einmitt það, fylgjum við því öttir, takk. Og þá ætlum við að líta á það sem að ber hæst í íþróttum kvöldsins, það hún Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem að færa okkur íþróttunnar í kvöld. Karlalandslið Íslands í fótbolta lendi í basli strax í upphafi leiks gegn Tyrklandi í þjóðadeild Evrópu í kvöld. Þórir Hergeirsson tilkynnti í dag að hann myndi hætta sem þjálfari norska kvennalandsliðsins í handbolta í lok árs eftir 16 ára starf. Og framkonur fögnuðu vel helgina því þær tryggðu sér þá sæti í efstu deild í fótbolta í fyrsta sinn síðan árið 1988. Íþróttir hér eftir fréttir. Og þá ætlum við að renna yfir það sem var helst í fréttatímanum. Ríkislögreglustjóri hefur lýst yfir óvissustigi vegna óveðurs sem gengur yfir norðanvert landið í kvöld og nótt. Búist við slyddu og snjókomu á fjallvegum og versnandi samgöngum. Alltaf 13 metra djúp sprunga liggur í gegnum íþróttahúsið í Grindavík. Skemmdirnar þar voru svo miklar að bæjarfulltrúar komust við þegar þeir skoðuðu aðstæður í dag. Olía til húshitunar á útleið á Vestfjörðum með samningi Orkubús Vestfjörða og Landsvirkjunar kaup á forgangsorku. Hann þýðir minna kolefnisfótspor og minni kostnað. Vörubílstjóri í Víetnam slapp með skrekkinn þegar brú hrundi undan honum í miklum flóðum. 59 hafa látist af völdum fellibíls í landinu. Rakari á Akranesi fagnaði í dag 90 ára afmæli sínu. Deginum varði hann á rakarastofunni þar sem hann hefur staðið vaktina í 75 ár. Næstu fréttir verða í sjónvarpinu og útvarpinu klukkan 10 í kvöld og rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Svo minnum við á rúf appið og það hægt að senda fréttastofinni ábendingar á fréttir hjá rúf.is. En þessum fréttatíma er lokið, verið sæl. Það er komið að úrslitastundu í mjólkurbikar karla í fótbolta. Fyrsta markið er komið! Annað árið í röð koma norðanmenn í Káa suður og mæta víkingum. Víkingarmennir 2! Síðast höfðu víkingar betur, en hvað gerist á Laugardalsvelli þann 21. september? Úrslitaleikur mjólkurbikars karla, víkingur Káa, klukkan 4, 21. september, uppbytun frá 15.30, allt í beinni, á RÚF. Það er svo margt sem fer svo guðdómlega vel með mjólk. Því mjólk er góð.